De kar kanpanny pour eleksyon prezidansyel ki pou deroule le 25, 26 e 27 Septanm, SBC i kontinyen avek bann progranm politik an faver bann kandida ki pe debout dan eleksyon prezidansyel. I annan wit kandida an tou. Yer nou ti pas progranm 26 minit an faver Msye Wavel John Charles Ramkalawan, Msye Kisnon Louise, Msye Marco Francis ek Msye Marie Alain Basile Raoul St Ange. Tanto, bann progranm i pou an faver Msye Robert Antoine Moumou, Msye Ralph Maxime Volcere, Dokter Matthew Antonio Patrick Herminie ek Msye Charles Claude de Clarisse. Tou bann pwennvi ki pou ganny eksprimen dan sa bann progranm i pwennvi sa bann kandida zot menm e non pa neseserman pwennvi SBC. Premye progranm pour ozordi pou an faver kandida prezidansyel parti SPNM, Msye Robert Antoine Moumou. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou, nou kritye byen. Avek SPNM, Sesel. Mon apel Françoise Virginia Larue. Mon ne e grandi dan distrik Anse Boileau. Apre, mon marye, mon vin reste Bel Ombre. Mon annan de fiy, de gran fiy, e set pti zanfan. E mon osi annan de zanfan, parey mon apel mon bann stepdaughter ek stepson. E mon ti lekol primer Anse Boileau. Apre, mon ti vin fer mon lekol segonder Virginia Mundi Convent. Mon ti konmans travay a tre zenn az, 17 an. E mon ti konmans fer training dan social work. Me apre, kan mon ti fini mon training, mon ti kontinyen dan mon karyer, mon ti transfer dan Minister Lasante, e mon ti fer mon nursing, e kalifye konman en nurse e osi konman en fanm saz. Annefe, mon ti toultan anvi nursing, mwan. Mon ti kontan nursing, me selman, ou konnen, avan, parfwa bann paran pa ti tro, tro kontan. Me selman, enn fwa mon ti antre dan lemonn travay, e lefe ki sa ti dan menm minister alepok, mon pa ti war li difisil pour mwan ganny en transfer, e a sa letan, mon manman ti agree pour mwan prezan kontinyen mon nursing. Mon fer 12 an dan nursing, e mon ti kontan fer plis community nursing, me selman osi dan sa letan, mon ti pas 6 an dan National Youth Service, kot laba, byensir, mon travay ek bokou zenn, e sa letan, National Youth Service ti rotate, e mon ti responsab lasante pour en bon 4 an laba. Apre, mon ti reste, mon ti transfer ek ledikasyon, kot mon ti fer bann, nou ti apel sa student affairs. E zot ti ofer mwan pour mwan reste letan ti'n ler pour mwan retourn dan minister, mon ti kontan, mon ti kontan zanfan, mon ti reste. E apre sa, mon ti antre dan ladministrasyon plis, kot mon ti sorti o nivo vilaz, mon ti vin travay o nivo administrasyon an vil, Minister Ledikasyon. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou, nou kritye byen. Avek SPNM, Sesel. An 1992, letan gouvernman lokal ti ganny inisye, ti konmans set up, mon ti enn bann dimoun ki ti ganny aprose par gouvernman pour mwan zwenn sa minister. E mon ti enn parmi bann dimoun ki ti konmans sa dan gouvernman lokal. E mon ti konmans konman liaison officer, e sa lepok, byensir, ti annan district councils. Me apre, letan sa Act ti ganny repeal, byensir, nou ti al dan ladministrasyon, e sekretarya, tou keksoz ti sanze, mon ti reste, mon ti travay ek sekretarya gouvernman lokal. E se te laba ki mon al plis kote ladministrasyon, e la mon ti konmans fer bann training dan management, e osi dan HR, e osi mon ti fer bokou bann training dan diferan field, par egzanp, dan youth, ki mannyer nou pou travay o nivo bann distrik, akoz ou konnen letan ou fer lyezon, ou pe network ek tou bann lezot minister, e ti enportan ki nou ti ganny bokou training, e mon ti ganny sa bann loportinite pour swiv bokou bann training. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou, nou kritye byen. Avek SPNM, Sesel. E ziska 1998, ler mon ti ganny demande pour al dan distrik Bel Ombre pour al fer administrater distrik, e se te laba ankor ki mon ti travay plis ankor kominote. E byensir, dan mon distrik, mon ti kontan travay ek tou dimoun. E sa lepok ti annan bokou bann progranm, progranm pour zanfan, progranm pour zenn, e menm pour trwazyenm az. E mwan, mon fyer pour dir, mon distrik ti en distrik ki ti annan tou son progranm e ki nou ti fer tre byen. E menm o nivo trwazyenm az, nou ti byen mobilize, o nivo brigad, nou ti vreman fer byen. Nou ti pran par dan bann dezas natirel, nou ti al ede partou. E o nivo, par egzanp, mon rapel, menm letan ti annan tsunami, mon ti pe travay dan distrik Bel Ombre. E nou ti pran par, nou ti al ede partou. E mwan mon ti sa DA alepok ki ti responsab pour brigad pour rezyon Nor. E lo kote distrik li menm, mon ti en dimoun ki ti kontan aktivite lazenes, sport. E mon fyer pour dir mwan dan mon letan, mon ti annan trwa tim volleyball Bel Ombre, ti annan tim basket, ti annan tim foutbol, madanm ek msye toulede. E nou ti fer ase byen, e nou bann tim volleyball ti vreman for. Mon ti vreman kontan mon bann zenn, mon ti kontan al ek zot partou. E ziska ozordi zot ankor pe koze, zot ankor pe dir, konmsi sa lepok ti a bon retournen, me domaz. E osi, o nivo trwazyenm az osi, nou ti tre aktif. Vot Robert Moumou, vot SPNM. E mwan mon ti kontan devlop distrik, lo kote parey lanvironnman, akoz enn mon bann pwen for, letan sa akt ti sanze, OK, mon ti ankor sekretarya gouvernman lokal, mon ti ganny sa seksyon bout lanvironnman dan devlopman, pour devlope. E mon ti sa dimoun ki ti inisye sa kanpanny nasyonal pour beautification, kot mon ti involve tou bann household, bann distrik, mon ti konn devlope, al dan bann lotel, mon ti form parti komite YouFirst ki ti promot bann keksoz ki pou anmenn touris dan pei. E sa osi, letan mon ti al dan distrik, mon pa ti arete, me mon ti kontinyen partisipe, mon ti kontan involve mon distrik otan ki posib dan sa bann aktivite. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou lekriti byen. Avek SPNM, Sesel. Sorti en kou dan distrik, mon ti al travay avek NATCOF, National Consumers Forum, laba kot mon ti direkter, e laba osi, nou ti annan en kantite kanpanny ki ti ganny fer, e par egzanp, nou ti travay dir, nou ti fer kanpanny pour nou pas sa lalwa pour bann zanfan pa ganny akse ek bann zafer parey sigaret. E mon fyer osi pour dir si ozordi nou annan en Consumer Protection Law, NATCOF, ki ozordi nepli la, i sa letan ki nou ti fer bokou kanpanny pour nou met Consumer Protection Law lo son lipye. E ozordi nou annan bann lezot keksoz ki'n vini, malgre ki NATCOF pa la, e mon kontan dir pour dir, kekfwa si pa ti NATCOF, nou ti pou napa sa lalwa parey i ete ozordi. E tou sa la i bann achievements ki mon remarke, ki mon krwar mon'n benefisye kantite. E letan mon ti kot NATCOF osi, ou ti ganny bokou ekspoze rezyonalman e internationally. E i annan en kantite partisipasyon, bann kongre, bann course osi lo competition law, bann consumer law, tou sa bann keksoz ki mon ti ganny sans ganny ekspoze avek e mon ti aprann. E sa sirtou kapab bokou o nivo Lafrik, o nivo rezyon ki kont pour Sesel. E apre sa, mon ti retourn ankor en kou dan gouvernman lokal, mon ti fer ankor en pe travay o nivo mon distrik, me apre mon ti ganny transfer, mon ti al travay ek Minister Lakaz. E la mon ti fer Director for Housing. E konman direkter lakaz, byensir, mon konn ankor bokou, bokou keksoz dan kominote. E i annan en kantite progranm lakaz ki'n ganny fer, ki mon'n form parti. Enn, mon rapel ki mon ti laba parey Perseverance ti konmanse, mon ti direkter lakaz. E byensir, avek lezot koleg, nou ti pe fer bokou travay. Ler mon ti sorti kot Minister Lakaz, mon ti ganny transfer ankor, mon ti al ansarz Providence Industrial Estate. En landrwa ki mon ti ganny ekspoze, ki mon ti ganny sans travay avek bokou biznes. E laba osi, nou kapab konnen kantite biznes ki annan e kantite involve, nou ti involve. E sa, li ti en bout ek MLUH, me li ti osi en bout avek Minister Lendistri. E laba osi, mon'n pas 3 an, mon krwar, mon letan. Apre, mon ti deside pa kontinyen kontra, mon ti aret en kou, mon ti al dan mon biznes prive, ansanm avek mon msye, nou'n fer en pe letan laba. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou lekriti byen. Avek SPNM, Sesel. an 2011, mon ti ganny en sans pour mon al travay avek militer, mon ti ganny demande pour al fer en travay laba ki konsern welfare ankor, en seksyon ki ti napa. Mon ti al travay ladan, nou ti set up o kote plis pour konman en sivilyen. E laba mon'n fer 11 an kot militer. E se laba osi ki mon'n aprann en kantite, e parey mon ti dir avan, mon ti ganny sans menm travay ek Msye Moumou pour nou travay lo sa laspe ledikasyon sosyal pour ed nou bann solda, ek zot bann diferan eleman. E apre sa, mon ti deside arete. Sa i plito mon parkour kote travay. Me apre osi, mon annan en lot kote, mwan ki depi 1994, mon'n toultan involve avek sosyete sivil. Mon premye NGO ki mon rapel ki mon ti ganny sans partisip dan fer en konstitisyon, ensi konman en sitwayen, se ti ankor pour social worker. Me apre, mon ti deside zwenn NATCOF konman en manm, e osi ISFF. E kote NATCOF, mon'n fer bokou travay, me osi mon ti manm ISFF. Sanmenm sa ki mon'n dir avan, apre mon ti ganny sans travay ek NATCOF konman direkter, me mon ti kontinyen konman fer kantite travay lo kote konsomasyon, konsomater. Kote ISFF, mon ti deza chair ISFF, e ISFF i ti en lorganizasyon ankor ki ti travay bokou kot konsern family planning, sirtou bann madanm, e osi dan mon letan nou ti ganny sans ansanm ek mon bann lezot koleg devlop en progranm ki apel Men's Health, ki sa mon konnen ti benefisye bokou bann msye, akoz zot ti vreman apresye sa progranm. E mon ti osi ganny sans zwenn platform sosyete sivil konman en Social and Health and Education Commissioner. E la osi mon'n travay en kantite, e se la ki mon'n ganny ekspoze kantite tou sa bann lezot NGO. An 2016, mon ti form nou prop lasosyasyon, ansanm avek en lot madanm, Madanm Julie, ki ti zwenn ansanm, nou ti konmans en lasosyasyon ki apel Survival Act Foundation. E lo kote sivil, se en lorganizasyon zanfan, e mwan, mon vreman annan en pasyon pour zanfan ek zenn. Mon'n toultan war zot konman sa moter pour sosyete, mon'n war zot konman sa fitir. E mon kontan pour dir, lorganizasyon i ankor la, e se sa rezon mon koz bokou pour bann zanfan, e bokou pour bann manman, akoz mon konpran soufrans ki bann paran bokou i pas atraver. Pouvwar dan ou lanmen, se sa nou donn ou lo kritye byen. Avek SPNF, se sel. 2021, mon ti ganny elekte konman chairperson CEPS, e mon'n la pour 3 an konman chairperson CEPS. Pandan sa letan, annefe, mon ti pran chairperson CEPS dan en letan ki mon krwar ti ase difisil, akoz zisteman sa tranzisyon administrativ ki ti annan, akoz nou konnen letan ou dan sistenm en kantite letan, malgre ki NGO li pa gouvernman, me selman nou annan bokou sa bann partnerships ki nou devlope. E letan mon ti pran chairperson CEPS, i ti en letan ki ladministrasyon ti sanze, e nou ti war nou pe prezan nou bezwen reaziste. Akoz avan sa mon ti lo board CEPS mwan, mon ti war sa tranzisyon. La nou ti war ti annan keksoz ki diferan, akoz nou ti bezwen rekonmans retabli en pe sa partnership, tou bann keksoz ti bezwen repran, regarde, rezwenn bann dimoun konsernen, departman zidisyer, parlmanter, refer sa bann kontak, retabli. E mon ti vin chairperson CEPS dan sa letan. Selman i annan keksoz ki'n al vreman byen, me i annan keksoz osi ki'n arete, akoz konnen letan en nouvo administrasyon, li i annan son vizyon, pa neseserman tou sa ki ti la. Me lesansyel se ki nou ti nobou partner, me i annan bokou meeting osi ki nou ti abitye fer, nou ti bezwen arete. La mon pe koz ou lo sa nivo NGO Government Partnership. Me apre reprezantasyon, anmezir ki bann vye komite ti fini, pour bann nouvo, mwan personnelman ti remarke pour dir bann reprezantasyon i pa ti vin parey, e nou ti bezwen retournen pour al refer en travay ankor pour reganny sa bann reprezantasyon ki nou ti bezwen konman en platform. E mon'n fer mon letan. Apre sa, mon ti deside pour mwan pa vreman pran ankor chairperson, akoz mon santi mon ti anvi donn en pe plis tan mon lorganizasyon. Apre osi sa letan, mon ti'n fini konmans fer bokou travay pastoral avek mon legliz personnelman ki mon ti'n konmans travay avek. E sa i ti fer ki annan en pe bokou, alor mon ti deside mon pa repran ankor sa rol chairperson. Me selman mon ankor ede lezot board. Me selman dan sa lepok, mon kapab dir pour zot in fer mwan pli konpran kisisa, ki mannyer sa bon kolaborasyon ant gouvernman avek NGO sekter i neseser e ki mannyer i tous grassroots. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou leokriye byen. Avek SPNF, Sesel. Bokou desizyon in ganny pran. Annefe, i pa ti en keksoz, en desizyon fasil, akoz mon ti'n fini deside mon pour mwan pa al ankor dan sa bann laliny, me selman apre, letan ou fer pastoral, i annan kantite keksoz ki ou vwar, apre a en moman donnen ou santi lo ou leker konmsi ki Bondye pe dir ou, be ou annan keksoz ki ou kapab fer. Alors, de la, mon dir, ek tou sa ki ti pe pase, letan mon ganny aprose, mon ti ganny aprose avan pe letan pase, annefe, pour mwan gete si pa ti a byen, si nou ti kapab konmans en parti pour nou kapab fer, anmenn en pe plis moralite, anmenn en pe plis sa kretyennte, sa lavi familyal, sa lavi spirityel dan kominote. Annefe, mon ti dir non, mon pa anvi al ankor dan sa bann laliny. Me selman apre, ou a krwar an alan, letan ou get sitiasyon pei, a en moman donnen, ou leker i touse, e letan ou santi, sirtou letan ou'n aret en pe bann lezot travay, ou santi ou al en pe plis dan domenn pastoral. Be mwan, etan donnen ki mon'n fer lontan parey dan gouvernman lokal, mon santi mon, ek lorganizasyon, mon santi mon en pe pre ek mon kominote. Alor, letan zot ti apros mwan ankor, mon ti dir, why not? Apre, letan mon ti pe get teren, mon ti war dimoun ki annan lentere, mon dir, why not konmans en lot keksoz? Mwan, mon kontan konmans bann keksoz, mon'n konmans en kantite keksoz, annan ki mon dir, annan ki mon pa dir. Mon kontan travay nasyonal, mon kontan travay pour mon pei. E osi lontan kot mon war en keksoz ki mon kapab fer en diferans, si mon war li i fer plezir Bondye, si mon war li i pou anmenn de bon pour mon nasyon, mon kontan servi li. Mon pa en dimoun vreman partizan, sanmenm sa ki toultan petet i annan ki konnen, petet zot in deza demann mwan pour mwan al dan sa laliny, mon pa ti anvi ale. Mon pa vreman en dimoun partizan, me mon kontan travay plito administrativman, fer sa ki mon krwar i byen pour mon pei. Me SPNM li, mon war li, i plito dan sa enn laliny. Pa vedir napa desizyon partizan ki nou pou bezwen fer, me selman mon war li plis dan sa lespri kominoter, dan sa lespri ki i anvi ed pep, sa laspe spirityel, sa laspe moral, akoz letan mon evalye mon letan ki mon'n viv ek tou sa ki mon'n vwar, mon vwar ki pli ale se sa nivo spirityalite, sa nivo moral, i pe tro ale, alor mon krwar mon kapab fer en diferans, sirtou dan bann decision making, akoz mon'n realize pour dir parfwa, konman en madanm, mon'n santi nou annan en rol pour nou zwe. Akoz pour bokou lannen, mon'n war bokou bann madanm in ganny enstri pour pran par dan pozisyon. I annan bokou training. Personnelman, mon'n al en kantite training pour bann madanm, lo gender, ensidswit. Mon'n ganny teach, mon'n ganny ankouraze dan kantite training ki mon'n fer lokalman, konman aleksteryer, kot ki mannyer bann madanm i bezwen bouz devan, ki mannyer zot kapab pli byen kontribye dan zot sosyete. E menm o nivo politik, ki mannyer nou bezwen ariv dan sa nivo kot nou kapab fer desizyon pour nou kapab konplemant sa ki pe ganny fer dan en landrwa, dan en pei. E personnelman, ler mon'n fer en refleksyon, mon konnen osi pour dir menm dan kreasyon nou koz balans fanm, zonm. E mwan, ler zot ti vin ek sa lide, e letan mon'n ganny aprose, mon'n dir wi, akoz mon santi ki i annan keksoz ki mon kapab donnen pour byennet madanm, pour byennet fanm. Akoz sosyete i koumsa. I pa vedir msye pa bon, me madanm pa bon. Me selman mon krwar dan en balans, mon krwar ki en desizyon parfwa i bezwen ganny konplemante, akoz parey nou konnen madanm i multitask, madanm i get keksoz en pe diferan, madanm i get detay parfwa, me bann msye i annan sa lot bout avek. Me selman letan mon krwar de i pli byen ki toultan nou war de menm kalite. E se sa ki rezon ki'n fer mwan enterese pour mwan zwenn SPNM. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou leokriye byen. Avek SPNM, Sesel. Mon ti a kontan adres, konmans lo labaz. Mwan, mon krwar lafanmir i enn bann lakoz bokou nou bann problenm Sesel. Bokou problenm i defoul from there. Akoz ler ou get fanmir Seselwa, nou'n sorti lwen. I pa vedir si toultan parfe, me selman plito amelyore nou deteryore. Devlopman i ariv lo tou nivo nou. Me selman mon krwar pour dir devlopman, ler i konmans lo labaz, i annan son bann bon reperkisyon. E sirtou letan mon get lavenir Sesel. Letan ou pe get lavenir, ou bezwen get dimoun. E letan ou get dimoun, ou bezwen get sa ki ou dimoun pe anmennen. E letan ou pe get dimoun, ou bezwen get ou zenn. Letan ou get ou bann zenn eparpiye dan semen, mazorite, si pa en bon pe dan drog, sa bann ki pa dan drog, zot pe fer bann lezot keksoz. Ozordi ou war madanm i anvi vin msye, msye i anvi vin madanm. Prezan letan ou get afon, parey mon dir ou, mon annan en group zanfan, mon'n dekouver ki nou annan en ta zanfan ki ankoler isi Sesel. Zanfan i ankoler akoz zot toultan pe rod en keksoz ki zot pa kapab gannyen. Nou lemosyon i pe kontrol tro bokou keksoz. Ou konpran? Letan ou regard bann fanmir, bokou fanmir pe kase akoz lanmour. Pa en lanmour Bondye, pa en lanmour ki anmenn dimoun ansanm, me plito en lanmour lemosyon. Tou keksoz nou pe serse. Nou fanmir osi koumsa menm. Bann paran i kit bann zanfan deryer, zot pa tournen, zot dir, "Wi, zot a gran, zot pa ni couldn't care less." Nou fanmir pa ti koumsa lontan. Ou konnen, malgre ti annan difikilte. E se sa rezon ki mon krwar, konman en parti SPNM in anmenn sa bout, kot i annan sa bout pour li regarde ki mannyer nou kapab reganny nou bann fanmir, remet keksoz en pti pe an ord, diriz sa bann ki annan son bann febles, e mannyer ki nou bann fwaye i a vin en pe pli ini, e dimoun i a pran zot responsabilite. Nou problenm dan lekol i sorti dan lakour. Akoz ler zanfan i pa'n manze aswar, oubyen in tann lager, in ganny dispit tou lannwit la, ler demen i pa kapab donn li en bon, i pa kapab aprann dan lekol. E nou, ler nou get sa, nou get zis sa zanfan, i ganny sispann, i ganny al tonm dan semen. La prezan nou bann dimoun ki zis vini, trap zot, swa zot al dan drog, oubyen dan bann move frekantasyon. Ou konnen, tou sa la, la i sorti laba. Nou pa gete vreman ki pe arive, kote problenm pe komanse. E mwan, mon krwar sa i en keksoz ki nou bezwen gete, kote rasin problenm. Nou rod solisyon. E menm kote nou pe dir lanplwa, nou kree lanplwa, i byen, nou kree lanplwa. Ler nou kree lanplwa, nou dir tou dimoun fodre al travay. Nou pa get bann fanmir deryer, manman i al travay 8 er, i vini 4 er, i depes fer de pti zafer, i al travay ankor. Ki pe arive ek zanfan deryer? Mon pa dir papa pa fodre gete, me selman sakenn i annan son rol ki pe fer pli byen. Nou konplemant kanmarad dan lakour. Mwan, mon rapel dan sosyete sivil, nou ti annan bann propozisyon pour nou fer bann shift, pour sey konplemant sa. Ou konpran? Akoz nou dir tou dimoun al travay, be difisil parfwa pour fer de bout zwenn. Letan ou pe fer de bout zwenn laba dan travay, ou zanfan pe perdi, sa ki pe ganny abize, sa ki ta zafer pe pase. Be tou sa la, i vin en fleo sosyal. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou lekritir byen. Avek SPNM, Sesel. Nou koz bokou lo LGBTQ, nou koz bokou lo omoseksyalite, nou le promot li pour li vin bon. Mwan personnelman, mon annan kantite zanmi ki dan sa sitiasyon, me bokou zot, madanm konman msye, bokou zot, zot dir mwan, "Madanm, ou krwar mon ti a kontan koumsa, in ariv sa, sa, sa dan mon lavi. Se sa ki'n fer mwan ozordi koumsa." Savedir nou pe get zis en pti bout, nou pe dir fer maryaz same sex, me nou pa pe al dan fon pour nou regarde kwa vreman ki'n anmenn. I pa vre ki tou dimoun ki dan sa bann pratik, i zot swa, i bokou zot in ganny blese, e i pa vre osi ki akoz bann problenm ormonel. Nou pe zis anbet nou lekor. E nou bokou dimoun i konnen sa i koumsa. Se sa ki bann fleo, bann keksoz ki pe atak nou popilasyon, ki nou gete. Letan en minister i dir nou, nou nasyon pe vyeyi, en? Nou napa dimoun ki pe ne, me si nou fer maryaz madanm ek madanm, dimoun pou ne. Si nou fer maryaz msye ek msye, dimoun pou ne. Ou konnen, e sa bann keksoz, mon pa kont sa ki sa bann dimoun i fer, i sa i zot swa. Me selman ou bezwen get li dan konteks sosyete, eski sa i benefisye nou sosyete? Se sa ki nou anvi. Si nou anvi en popilasyon demen, nou bezwen konnen nou bezwen annan zanfan. Me par kont, nou bezwen osi annan responsabilite ki mannyer nou elve zanfan. Ou konnen, mwan, tou sa bann konsern ki mon annan, i plis kote sosyal, mon konnen. Apre, i annan lezot bout, kot mon krwar ki nou bezwen annan sa kolaborasyon, vwar ki mannyer tou landrwa i marye ansanm. Si nou bezwen dokter, nou bezwen konnen pour dir lekel ki fer training, ledikasyon, nou bezwen promot dokter, nou bezwen travay an kolaborasyon. Nou pa kapab dir nou bezwen dokter, selman nou pa train dokter. Nou pa sey devlop sa karyer depi dan laklas. Tou keksoz i marye kanmarad. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou lekritir byen. Lo kote sosyal, nou gouvernman SPNM pou reste angaze kont trafik drog. E sa pou reste en pwen ki vreman for pour nou gouvernman. Nou pou kontinyelman envesti dan lozistik neseser pour konbat drog ki antre dan nou teritwar maritim. Nou pou annan osi bann incentive pour ankouraz popilasyon ki annan lenformasyon lo bann trafiker drog pour vin donn sa bann lenformasyon avek lapolis pour nou kapab kontinyelman adres sa problenm. Nou pa pou toler ki bann trafikan drog i abiz nou zanfan e vin ris lo depler e maler bokou fanmir. Nou pou osi lager kont bann hotspot. Nou'n war plizyer repriz kot ozordi ou al dan bann kominote e drog i ganny vann an piblik. Sa pa akseptab. Drog pe ganny vann devan zanfan e devan tou dimoun konmsi nanryen ditou. Mon gouvernman, nou pou met prezans lapolis dan bann hotspot e nou pou menm pou enstal kamera. E si neseser, deplway solda, nou pou fer li. SPNM i krwar ki sa manifesto i posib realize, anmenmtan ki pa fer nou pei retourn an aryer, me pou vin en pei progresiv. Nou met lanfaz lo peyman nou bann det e gard nou defisit bidzeter tre ba, me anmenmtan mentenir en o nivo dinyite pour Seselwa. Se pour sa rezon ki nou pe ankouraz ou pour vot pour en gouvernman SPNM e vot pour mwan, Robert Moumou, met en tik dan bwat nimero 5 e donn mwan 5. Mersi byen pour swiv, nou ava zwenn laprosenn fwa. Tik nimero 5, donn li 5. Vot Robert Moumou, vot SPNM. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou donn ou lekritir byen. Avek SPNM. Ou ti pe swiv progranm an faver kandida SPNM, Msye Robert Antoine Moumou. Prosen progranm pou an faver kandida endepandan, Msye Ralph Maxime Gérald Volcere. Lezour ki nou, nou mont State House, nou pou tourn sa bato ver lot direksyon e ver direksyon transformasyon. Bonswar a tou le spektater ki pe ekout nou aswar. Ankor enn fwa, mon le remersi tou dimoun ki'n kontakte nou apre nou dezyenm PPB pour fer nou konpran ki zot in apresye nou PPB e bokou dimoun pe demann kestyon lo sa propozisyon pour al rod bann larzan vole. Nou kontan sa propozisyon e zot le ganny en pe plis leksplikasyon. E ki mwan mon anvi dir zot lo la, se sa, en propozisyon ki nou pe ganny en ta sipor sorti kot tou kous sosyete. E nou pou donn bokou detay lo la, ki mannyer pou marse, akoz nou le fer en legzersis ki, si ou le, i respekte dinyite tou dimoun, e la pa en moman pour nou nonm okenn non. Alor, nou pe dir zot ganny pasyans, e zot ki zot bezwen fer, si vreman zot anvi fer sa arive, desann pour vote pour Mok Bernard, pour donn nou sa lotorite sorti kot zot bann elektora, pour nou kapab met sa propozisyon an viger. Se sel fason ki nou, nou kapab kickstart sa prosesis. Se par zot elektora desann le 27 Septanm, vot an gran nonb pour nou al rod tou sa milyon e de bilyon ki'n ganny pran dan sa dernyen 50 an. Parey nou ti'n dir zot oparavan, nou pou donn en amnesti 3 mwan pour okenn dimoun ki annan okenn deklarasyon pour fer, pour vin devan. E nou le ki nou zis avek tou dimoun. La mon le pran sa lokazyon pour prezant zot avek en kopi nou manifesto ki deor depi avan Zen 2025, kot nou'n pase door to door, nou'n anmennen, nou'n donn tou dimoun en kopi kot zot doorstep, e osi elektronik, nou'n anvoye partou kot nou'n kapab fer li. Me lefe ki zot in call nou dernyerman la, apre nou dezyenm PPB, pour demann nou nou manifesto, Nou dir zot pour dir sa ki pa ankor ganny en kopi, zot lib pour zot kontakte nou e nou, nou a fer zot ganny en kopi. Me nou ankor pe sirkile nou manifesto, nou pou organize dan sa de semenn ki pe vini pour nou fer bann dimoun donn en kopi dan semen, ki en fason nou manifesto i ava ariv kot tou dimoun. I annan osi en keksoz tre, tre enportan ki nou met devan elektora. Sa eleksyon la ki pe vini le 27 Septanm la, i bezwen ganny servi konman en referendum. Zot, lepep, i bezwen desann. Pa pour vin siport, zis siport en parti politik oubyen en groupman politik. Zot bezwen fer zot vot konte, koze dan bwat vote, e dir egzakteman ki zot le i arive apre sa eleksyon. Nou sel kandida ki in dir i pou al tackle koripsyon pour le moman. Nou le ki zot, zot vote pour al tackle koripsyon. Akoz si zot pa fer li, zot al vot pour en lot parti, sirtou sa de gro parti, zot pou ganny plis koripsyon pour sa 5 an ki pe vini. E nou'n deza fer lanfaz, nou'n deza dir zot, nou'n deza koz lo la, pour dir ki tou problenm ki nou annan dan sa pei, i vire otour koripsyon. Koripsyon li menm ki fer lavi ser, terib. Koripsyon li menm ki fer ki bann dimoun ki ganny peye mwens pa ganny logmantasyon. Koripsyon i partou. Koripsyon i konmans depi lo por, kot bann marsandiz i debarke. Apre, koripsyon i sivre sa bann marsandiz ziska dan laboutik, pour fer ki dimoun ordiner i war li difisil pour li kapab aste tou keksoz ki i bezwen avek sa larzan ki i gannyen. Nou, nou'n fer en commitment avek zot pour nou al lager avek koripsyon lebra kase. Zour nou met koripsyon anba kontrol, tou keksoz, preske tou nou problenm pou tonm an plas e pou ganny rezoud. I annan en lot size tre, tre enportan ki personn pa ankor tackle ziska prezan. Sa se sa piyaz, sa kantite paspor ki'n ganny donnen dan sa dernyen 45 an e plis. Bokou paspor i annan ki'n ganny donnen dan en fason ilegal. Nou gouvernman i fer en commitment avek elektora pour nou al rode sa bann paspor ki'n ganny donnen dan en fason ki pa legal. Sa i enportan pour nou fer sa legzersis, pour li pa kontinyen, akoz i annan en kantite bandi ki'n sorti aletranze, in vini, in aste paspor Sesel, akoz ti fasil pour gannyen, e prezan zot pe servi sa paspor enternasyonalman. Sa gouvernman ki la, i ti fer en commitment avan ler i vin gouvernman, ki zot ti pou al rode, zot ti pou al investigate. Me dan sa dernyen 5 an ki zot la, ki zot in fer? Zot in anter zot latet dan disab kot i konsern paspor ki'n ganny donnen dan en fason ilegal. Zot, elektora, zot pou bezwen vote pour nou al rod tou sa sitwayennte ki'n ganny donnen dan en fason ilegal par sa rezim ki la o pouvwar e sa rezim ki ti avan osi. Nou tou nou konnen, nou'n tande, nou'n koze lo la, me la, ler pour fer aksyon in arive. Ser, frer elektora, le 27 Septanm, tou keksoz i dan zot lanmen. Se sel zour ki politisyen i perdi pouvwar par lao zot. Zot ki pou annan sa manda pour zot deside ki semen zot le Sesel i fer dan sa prosen 5 an. Pa zanmen al fer sa fot ki zot ti fer 2020, kot zot donn en gro parti politik en Lasanble kot zot annan de tyer, kot zot annan en gran mazorite, apre zot donn li ankor Legzekitiv. Si zot fer sa, i kler ki zot pe al elekte en lot diktatir o pouvwar. E apre, zot pa pou kapab blanm personn, me zot menm. Lavenir sa pei, lavenir zot zanfan, lavenir zot fanmir i dan zot lanmen. Le 27, fodre zot desann, zot vot, parey nou, toultan nou dir, vot pour nou. E nou dir zot ki nou ve dir par sa. Nou pe dir nou, mwan ek Bernard, e osi bann lezot pti parti e kandida endepandan. Sa nou stratezi. Nou, nou pa pe rod tou pouvwar nou. Nou menm pa pe rod pouvwar, nou pe rod solisyon. Pour ou ganny solisyon, fodre sa pei ganny dirize par en gouvernman de linite nasyonal, kot tou dimoun pour sa prosen 5 an, nou zwenn ansanm, nou travay ansanm, nou bos dan menm direksyon. Nou'n war ki mannyer sa dernyen 5 an, de gro parti pe bos dan sakenn son direksyon e ki mannyer zot pe desir Sesel ler zot lager pouvwar. E mon korek pour dir ki nou pa'n al delavan dan okenn gran fason. I annan ki dir pour dir in fer building. Building, in ganny fer de trwa building. Me lakominote li menm, sosyete li menm, dir mwan kote in fer lavansman, pa'n al okenn par. Pour nou batir en nasyon for e solid, fodre nou fondasyon i ganny fer lo later dir, pa dan disab, parey nou'n war dan lepase. Kot politisyen in vini, in promet gos a drwat, me ler in ariv ler pour deliver, zot in let the people down. Mwan ek Bernard e lezot bann dimoun ki pe konteste sa eleksyon, ki zanmen zot in fer gouvernman, donn zot en sans pour zot anmenn zot lide delavan. Nou war pour dir en kantite keksoz i ganny koze otour larzan, otour lezot keksoz ki vreman nou, nou kapab tackle dan en fason efektiv. En lot size ki fek leve dan deba, se diversification, diversifikasyon. Pour nou fer bon diversifikasyon nou lekonomi, fodre ki nou eksplwat to the fullest bann resours ki nou annan la an se moman. Parey mon'n deza dir, nou resours touristik pa pe ganny fully utilize. Akoz? Akoz nou gouvernman i pe les larzan pase al deor e reste deor. Si nou anmenn maximum nou tourism earning dan nou lekonomi, nou pou annan ase larzan pour finans tou nou bann proze e menm pour ogmant lapey travayer ordiner. Nou sekter lagrikol e elevaz ki'n ganny neglize pandan sa dernyen 5 an. Mon pa dir avan i ti eleve, me i ti annan en nivo kot ki nou ti kapab batir lo la. Me dan dernyen 5 an, sa gouvernman ki la pa'n fer nanryen. E la en lot landrwa kot si nou le fer diversification, annou intensify nou zefor pour nou ed bann fermye pour kiltive, pour bann dimoun ki fer elevaz osi, pour zot kapab elev nivo, elev standar, pour nou prodwi plis manze, plis lavyann pork, plis lavyann poul, e bokou lotel konmela, zot nek enport tou keksoz, menm bann keksoz ki zot kapab gannyen isi. E sa i dekouraz bann fermye. E se sa bann landrwa kot nou bezwen ale, al met presyon pour sa bann dimoun aste li lokalman. E ankouraz nou fermye, ankouraz nou peser, ankouraz nou bann dimoun ki fer elevaz. I annan en lot size tre, tre enportan pour nou tackle. Sa se sa lizin IOT ki dan milye nou lavil. Pour en long letan, bokou dimoun otour lavil, e menm touris ki pe vizit nou ki desann anvil, pe konplent lo sa lizin ton ki fer en loder ki pa akseptab. Gouvernman avan ti promet pour rezoud sa problenm. I pa'n fer li, in kit lofis e in kit en ta loder anvil. Sa gouvernman osi, konman in antre, li osi in fer fas avek sa problenm. I annan 5 an ki i pe promet pour met sa anba kontrol. Nanryen pa'n ganny fer pour met sa anba en kontrol total. Nou lavi i degrade akoz sa sitiasyon. Nou, konman en gouvernman, nou pa pou kapab les sa kontinyen, e sa en sitiasyon ki totalman pa akseptab. Nou pou bezwen rod en solisyon serye an prenan bann mezir kont sa lakonpannyen ki pa pe kapab met sa sitiasyon anba en kontrol permanan. Pep Seselwa, le 27 Septanm, i annan en gran desizyon pour nou fer. Pa en desizyon zis tay deryer en kouler politik, oubyen tay deryer zoli promes. En desizyon ki nou bezwen pran pour nou aranz nou pei. E i kler ki bann parti ki'n vin o pouvwar pandan sa dernyen 30 an, 35 an, pa'n anmenn nou pei dan en direksyon solid, kot nou fer vre travay ki elev standar lavi nou bann dimoun. Sa pa'n arive. En ta koze in ganny koze, sa nou tou nou'n tande, me ler zot in ganny pouvwar, zot pa'n fer aksyon. Nou, nou pe dir zot, pep Seselwa, sa loportinite ki zot pou gannyen le 27 Septanm, fodre zot pran li. Pran li ek de lanmen. Sa desizyon fodre pa zot pran li alalezer e zot ale, zot vot dan en fason tradisyonnelman. E si zot fer sa, zot pou ganny menm keksoz ki zot in gannyen dan sa dernyen 5 an e plis. I enportan ki sa fwa zot asize, zot diskite an fanmir e zot pran en desizyon, pa zis pour zot, pa zis pour zot zanfan, me pour zot pei byenneme, Sesel. I enportan ki sa eleksyon ki pe vini, zot pran en desizyon pour anmenn Sesel delavan. Toulezour zot konplent, zot a pe dir ek mwan, zot pa satisfe kote lavi pe ale. Zot per pour koze, zot a pe per pour koz laverite. Bonswar tou sa ki pe ekout nou tanto. Mon le dir zot en bonswar. Tanto, i annan bokou dimoun Praslin ki'n apros nou avek kantite problenm ki nou gannyen Praslin avek La Digue. I annan en problenm mazer about bato. Bann kargo ki al Praslin avek La Digue sorti Mahé. E kou pour vin Praslin avek La Digue i ser. Apre, gete, al Anse Aux Aigles, regarde bann kondisyon ki sa bann materyo i ganny mete dan lapli, dan soley, napa okenn landrwa konvenab pour sa, pour met marsandiz pour al Praslin avek La Digue. E sa bann dimoun ki annan bato, in apros nou, in fer nou konnen pour dir sa problenm i la pour en kantite letan e pa pe ganny adrese ditou. E even pour ganny en konversasyon avek sa bann dimoun ki annan bato Praslin ek La Digue, i pa'n arive. E nou, nou pe donn zot en garanti ki nou pou donn zot lenportans pour zot ganny landrwa konvenab pour marsandiz ki al Mahé, ki al Praslin avek La Digue. E osi, nou pou regarde ki mannyer nou kapab anmenn sa bann pri pour fer li en pe pli bon marse, ouswa menm parey ki i vann Mahé, i vann Praslin avek La Digue osi. Savedir, sa i annan en kantite problenm. Apre, bann etidyan ki sorti Praslin, La Digue pour vin Mahé, zot fer nou konpran pour zot annan bokou issues osi ki zot bezwen get ladan, tel ki bann allowance ki zot resevwar, e pour kou ki i koute Mahé pour zot vin reste. Nou, nou pe donn zot en garanti ki nou pou definitivman regard ladan e fer bann kondisyon pli bon ki sa. Nou annan en progranm ki apel TVET. Letan ou koz sa marmay ki lo TVET, zot dir ou pour dir zot sipoze annan work attachment, apre annan lekol, al lekol osi. Me mazorite letan, i dir ou zot ganny demande pour al dan lakour, e ni work attachment zot pa lo la. E sa bann zanfan, zot annan, sa bann zenn, zot annan 15 an, 14 an, letan ou pe kit en zanfan, en zenn 14 an, 15 an, idle, pa pe fer nanryen, i en danze pour nou. E nou pa devret les sa bann etidyan lo en dife la pandan, pa pe fer nanryen. Nou, nou bezwen tackle sa problenm. E nou, nou garanti ki nou bezwen annan en pli bon progranm ki sa. Gouvernman li menm li, i pli gran anplwayer ki annan Sesel. Savedir, gouvernman li menm li ti bezwen en progranm pour li kapab anmas sa bann marmay, sa bann zenn, pour konmans train zot boner dan diferan departman. Dan bann parastatal konpannyen osi, ki nou kapab annan bon progranm avek, avan ler ki nou al tap laport bann lezot dimoun, pour nou rod en plas pour sa bann etidyan TVET. Nou pou adres sa problenm, e osito ki nou fer gouvernman, nou garanti zot pour dir sa problenm i pou ganny met anba kontrol, e zot pou ganny sa bann lasistans ki zot bezwen. Mersi. Mersi. Nou koz bokou lo linite, gouvernman linite. E nou'n sitan koz lo la, ozordi, letan ou pase devan laport dimoun ankor, letan ou ganny konversasyon avek zot, ou remarke pour dir sa lide linite, gouvernman linite, i pe annan en lenpak. Dimoun pe konmans ekoute, e nou dir zot mersi, e nou pa pou arete partaz sa lide linite, Government of National Unity, e nou espere ki letan ou al vote le 27, annan sa an tet, kit li anler, e mazinen pour dir, nou, nou pou fer sa gouvernman of National Unity, e nou kapab anmenn nou pep ansanm, e san politik. Parey ki mon dir, nou zwenn bokou zenn ki fek kit lekol segonder, dir ou pour dir pa ganny travay akoz napa leksperyans. Byensir, napa leksperyans. E parey mon dir, gouvernman i li pli gran anplwayer ki annan. E letan nou pe, si nou anvi donn zot en sans, nou kapab donn zot en sans. Me selman nou bezwen annan sa lanvi, apre nou bezwen tir politik ladan. Nou, nou garanti sa bann zenn ki nou pou annan en progranm leksperyans pour donn zot. E akoz nou, nou kapab fer li, e gouvernman i kapab fer li, e nou pou fer li, nou garanti nou pou fer li. Mon debout for deryer Carl Volcere dan sa eleksyon le 27 septanm pe vini. Mon demann zot, vot pour Carl Volcere, pour prosperite nou pei, pour lape, pour linite. Le 27 septanm, desann, vote, vot pour Carl Volcere. Mersi e bonswar. Lezour ki nou, nou mont State House, nou pou tourn sa bato ver lot direksyon e ver direksyon transformasyon. Travay pour tou leker. Lazistis fodre vin pli kler. Koripsyon fodre zet ater. Elektora, en lot mesaz enportan ki mwan mon le zot dizere, se ki politik partizan pa pe anmenn sa pei okenn par. Politik partizan in zis diviz nou pei e ankouraz koripsyon dan sa pei. In ler pour zot elektora ki annan pouvwar fer li, pour met en lafen avek politik partizan. Mon pe kont lo zot, pa bezwen les let Seychelles down. Fer Sesel fyer, vote pour nou met en lafen avek politik partizan. Mersi. Travay pour tou leker. Lazistis fodre vin pli kler. Koripsyon fodre zet ater. Sete progranm an faver Msye Ralph Maxime Gérald Volcere. Prosen progranm pou an faver Dokter Matthew Antonio Patrick Herminie, kandida US. Sesel i sa pei ki nou partaze ansanm. I landrwa kot nou zanfan i leve tou le bomaten e al lekol. E de milye dimoun i leve pour al travay pour batir nou lekonomi. United Seychelles i en gouvernman ki ti kree labaz pour nou devlopman nasyonal. Dezorme, bokou sa progre in ganny menase, ki swa par move zestyon ou akoz gouvernman ki'n swiv United Seychelles pour diriz nou pei pa'n met lanfaz kot fodre. Par egzanp, dan kontinyelman asire ki nou annan en sistenm sosyal ki pou kapab siport bann ki pli vilnerab, ouswa ki sa ki pli dan bezwen. Dokter Patrick Herminie pe prezant ou son plan pour Sesel atraver son manifesto, kot i kontinyelman met lanfaz lo enklisivite e partisipasyon tou dimoun dan travay ki bezwen ganny fer pour batir nou pei. Sa manifesto i rezilta en gran prosesis e en kantite travay ki'n ganny fer pour zisteman anmenn en nouvo progranm pour lepep Seselwa. En progranm ki nou'n konsider son fezabilite, son soutenabilite e son finansman. Sa ki enportan dan sa progranm, se ki nou regard sa progranm dan de laspe. Son premye laspe, se son laspe krwasans, savedir kree larises pour finans son dezyenm laspe ki bann progranm sosyal ki nou bezwen servi pour nou soutenir bann ki pli vilnerab dan lasosyete. So sa manifesto li menm, sa travay ki nou'n fer, en travay tre dir, e kot nou'n involve en kantite bann eksper, bann diferan spesyalis, se pour etabli en baz ekonomik pli larz, en baz sosyo-ekonomik pli larz, ki si oule reponn lapel sa nouvo transformasyon ki United Seychelles pe pas ladan, towards en parti progresis ki le anmenn Sesel pli devan. En plan ki pou etal premyerman dan en peryod 5 an e odela 5 an. Me en plan ki pou vreman transform Sesel, pour anmenn en pli o kalite lavi pour Seselwa, pour anmenn transparans dan zestyon fon piblik, pour anmenn plis laliberte e lazwa de viv pour lepep Seselwa. Sa se plan ki en gouvernman United Seychelles pou anmennen, baze lo bann prensip ki met lepep o sant sa devlopman. Dan en konversasyon ozordi, Dokter Patrick Herminie i koz plis lo son progranm ki annan pour nou pei. Dokter, United Seychelles in resaman devwal son manifesto entitled For the Many, Not the Few. Eksplik en pti pe pep Seselwa kwa ki diferan e ki zot ekspekte avek sa progranm ki dabor in ganny dekrir konman transformatif pour Sesel. Ou vwar, dan mon bann parkour pandan sa dernyen 5 an, mon'n ganny sans vizit en kantite lakour. E en keksoz ki frapan, se ki ankor dan Sesel, i annan tro bokou dimoun ki pe viv dan lamizer. Ou konnen, i annan landrwa kot zanfan pe fer homework lo esik avek en labouzi, akoz paran pa kapab pey elektrisite, ouswa pa kapab aste pti stool pour li fer son homework lo la. Zanfan ki ankor pe manz diri avek en pti git lasos tomat lo la. E i evidan ki ozordi, distribisyon larises Sesel, se ki ou annan en minorite ki pe pran tou, tandis ki lamazorite zot pe manz sa ki reste. Ler nou dir for the many, not the few, basically, sa ki nou, nou anvi, se ki nou revwar distribisyon larises sa pep, pour ki nou tou nou kapab ganny en bout sa gato e viv konfortableman. Zisteman, Dokter, ler nou koz lo distribisyon larises, byensir, nou bezwen redres nou lekonomi pour sa arive. E ozordi pa neseserman performan dan de trwa lannen ki'n pase, parey nou ti ava swete. Dir nou ki United Seychelles pe met devan pour redres nou lekonomi e kree plis krwasans pour benefis tou Seselwa. Nou lentansyon se ki annan stabilite makroekonomik. Setadir ki krwasans i kontinyelman grosi, lenflasyon i reste ba, lanplwa i available pour tou bann dimoun, sirtou bann zenn. Ozordi nou konnen ki youth unemployment i en gro problenm, e deal avek nou det dan en fason soutenab. United Seychelles i krwar nou bezwen konmans avek sa ki nou annan. E sa se tourizm ek lapes. I de lendistri ki si nou pli serye, nou annan plis, nou met plis zefor pour fer li marse, la deza nou kapab anmas en kantite larzan. Par egzanp, ek tourizm. Tourizm ozordi, malerezman, sa gouvernman i pe takse tourizm, sa lendistri, ki i vin non konpetitif dan Losean Endyen. Nou premye keksoz ki nou bezwen fer, nou bezwen fer lendistri tourizm vin konpetitif. E la nou lentansyon se si oule redwir en pe sa bann levies. Akoz apre lentrodiksyon levy, sirtou sa Environmental Sustainability Levy, nou'n remarke ki vre nou'n anmas apepre 150 milyon roupi avek sa nouvo levy, me nou'n osi perdi en kantite dan reveni tourizm. Estimasyon i ant 600 milyon a 1 bilyon. Tourizm li menm pa pou zanmen, zanmen amelyore osi lontan nou napa en carrier ki pe pran touris sorti Lerop pour vin isi Sesel direk. Se pour sa rezon ki nou, nou pou reentrodwir sa long haul Air Seychelles. Nou'n asize, nou'n etidye e nou krwar nou kapab fer li. E letan nou pou'n etabli nou STB, se li ki pou responsab pour loperasyon e marketing tourism dan Sesel. En minister zis la pour policy, si oule. So, nou annan bann gran, gran plan pour re-energize, fer tourizm vin sa diber, sa vre dipen nou lekonomi. E sa mon krwar i a deza konmans ed nou bokou. Vizyon US pour sekter lapes se pour batir en sekter dirab e ekolozik disi 2030, avek plis benefis ekonomik pour nou pei, ki enkli plis loportinite lanplwa e biznes pour Seselwa, atraver en zestyon pli performan e bann pratik inovan. Lapes ozordi, malerezman, malgre i en gro, gro, gro lendistri, ou pe koz ou 3 trilyon dolar dapre bann expert, Sesel pa benefisye preski nanryen ladan. E nou konnen pour diferan rezon. So, nou bezwen gete ki mannyer, atraver bann polisi taks, nou konsolid nou lapes artizanal, semi-endistriyel, ki mannyer nou donn plis loportinite bann Seselwa, sirtou met a zot dispozisyon bann kota, e lapes purse seiner, sa osi nou bezwen antre dan negosyasyon avek European Union pour gete dan ki fason Sesel i kapab benefisye. Manifesto US i osi konsyan ki gran travay i devret ganny fer dan konstriksyon en lekonomi performan ki bouz ver en lekonomi nimerik, ki konsider bann opsyon lekonomi mondyal tel ki cryptocurrency e plis devlopman dan sekter offshore. Nou annan en offshore ki nou panse kapab fer bokou, bokou, bokou pli byen ki pe fer la. I annan bann nouvo keksoz ozordi ki pe ganny entrodwir dan lekonomi, dan finans, par egzanp cryptocurrency, e nou annan lentansyon met an plas bann legal framework pour ki sa i kapab vin en fason tranzaksyon finansyer isi Sesel, e nou, nou konvenki ki sa pou anmenn nou en kantite, kantite dolar, si pa de bilyon, milyon dolar. Ou annan FDI, Foreign Direct Investment. Sa i pou enportan, sirtou dan domenn lenerzi soler, E menm ozordi, bann eksper pe koz lo nuclear energy. I annan trwa pei ki pe promot sa, Lamerik, Larisi avek Lafrans. Zot kree en batri, sirtou zot anmenn sa batri, zot met lo en bato la an deor Sainte Anne, e zot kapab donn elektrisite Sesel an antye pour ankor 30 an, san okenn gran problenm e a en pri bokou mwen marse. Me pour tou lenvestisman pas byen, en gouvernman US i rekonnet travay ki merit ganny fer dan amelyor lanvironnman fer biznes. Nou koz lo ease of doing business. Enn bann rezon ki dimoun pa vin isi, se basically telekominikasyon, internet, i pa alaoter, i pa reliable e i tro ser. Nou annan lenstitisyon osi ki nou bezwen regarde, kot registrar. I pa akseptab ki ozordi ou bezwen esper 7 mwan, 8 mwan, parfwa menm 1 an, 2 an pour ou dokiman ganny anrezistre. Alor, United Seychelles i rekonnet ki lekonomi enportan ki vin solid, akoz si napa en lekonomi ki solid, tou bann progranm sosyal pou tonbe. Nou pou bous tou bann trou, par egzanp, VAT. VAT i en lot landrwa kot si nou annan VAT compliance, VAT compliance, nou fasilman kapab fer 450 milyon roupi. Me i bezwen annan en volonte. Sa gouvernman ki la pa'n kapab fer li, akoz zot napa sa volonte e akoz zot konpromi. Sa ki bon avek nou ozordi, se ki nou en parti ki pa konpromi. Nou bann kanpanny, nou pe finans plizoumwen nou menm. Napa personn demen ki pou vin rod faver avek United Seychelles. Akoz United Seychelles pa pran faver avek personn. Ou war, i prensip ki nou debout lo la. Ankor tou vizyon i reste fikse lo sa transformasyon ekonomik ki bezwen arive si nou le vwar sa vre progre. E konman en ekonomis, en dimoun avek spesyalizasyon dan sekter finansye, ler mon get around dan pei, fransman, mon dezapwente avek progre ekonomik ki nou'n fer. Si par egzanp nou get dan bann lannen 70, avek polisi gouvernman lo tourizm, nou ti annan sa ki nou apel dan lekonomi en transformasyon ekonomik. Kot nou sorti en lekonomi baze lo lagrikiltir pour vin en lekonomi tourizm, kot nou pli o lo lasenn valer lekonomi. Savedir nou ti konmans ganny better income pour nou dimoun, pli bon kalite travay e pli bon nivo lavi. E apre, dan bann menm letan, nou'n ankor eksperyans transformasyon ekonomik avek nou dimoun lendistri lapes. Kot nou sorti en pti lekonomi baze lo lapes artizanal, nou'n evolye pour vin dan en lekonomi avek lapes endistriyel, semi-endistriyel. Mon pa'n war sa in arive dan bann dernyen lannen. Ou kapab even go back ankor dan tourizm. Ler gouvernman dan bann lannen 90 ti sanz son polisi, ti privatiz sekter tourizm. Ankor ti annan transformasyon kot sorti en tourizm lokalite, lo reveni, pour al en tourizm pli o grad. Ok, mon krwar pour dir i enportan ki nou kontinyen prezerve, siport nou bann pti letablisman tourizm, restoran e tou sa ki vin avek. Me nou ti war kanmenm en transformasyon kot nou bann lotel ti al en lot nivo, nou sekter tourizm ti mont en lot nivo. E dan proses, nou pep ankor benefisye higher income, better paid jobs, better quality lavi pour nou dimoun. E dan bann lannen 2000, ankor, nou ti fer progre enorm avek lazisteman model ekonomik. Si zot rapel, an 2008, 2009, bann reform ki nou ti fer avek Prezidan Faure, ki ti Minis Finans, e mwan menm, Gouverner Labank Santral, nou ti vreman sanz model ekonomik sa pei. E ozordi, tou sa ki nou pe koz lo rezerv adekwat, bidze balanse, tou sa la ti ganny fer konmansman debi 2009. So wi, ozordi, nou kapab dir pour dir labaz makroekonomik i la, ki nou ti mete, nou bidze i stab, nou polisi monneter i stab, me nou pa pe war krwasans ekonomik lo en nivo ki pou anmenn Sesel son pep lo en lot level. E se sa ki mwan mon believe dan progranm Dokter Herminie. Mon'n pas en bon pe letan avek li ek son tim, e mon kapab asir biznes pep Seselwa ki annan en progranm solid, e lo sa pwen, Mon anvi azout osi laspe envestisman. Ozordi, lenvestisman Sesel, pa zis nivo envestisman, me lanvironnman lenvestisman in vin bokou pli difisil. Mwan menm, mwan konman en sitwayen, mon sey move dan serten area kot bann prosedir ou bezwen al. Mon pa pou nonm bann lazans akoz mon pa anvi kritik personn piblikman. Me selman vreman, pour en dimoun ozordi, prosedir fer biznes, prosedir anrezistre keksoz, prosedir labank, fransman i terib. Enn bann pwen kle manifesto gouvernman United Seychelles ki nou souvrennte pa an vant. Tou bann desizyon ki mon gouvernman pou fer, se pou protez nou souvrennte. Pou napa en sitiasyon parey nou'n vwar Assomption, kot enn nou pli zoli zil in ganny donnen, mon ava dir in ganny donnen pour 80 an, en lease 20 milyon dolar. E ladan, parey ou konnen, i annan 10 milyon ki'n ganny servi pour devlopman Assomption li menm. Savedir Sesel in benefisye zis ek 10 milyon. OK? Me pli sa i ankor, bann lagreman, se ki nou pa kapab fer devlopman lo Assomption san permisyon Qatari. Ou vwar, e si i annan okenn bann problenm ant Sesel avek bann owners, bann businessmen laba Assomption, i bezwen ganny rezoud dan Qatar. Se sa kot ou pe perdi ou souvrennte. E ki pe arive ozordi, se ki kantite avyon pe sorti Assomption, pe al direkteman Qatar e retournen san ki lotorite Seselwa i konnen. Mon krwar i kler, se ki lo konsernan domenn lanvironnman, i annan en serten dekadans, e osi, par egzanp, si ou servi konman en legzanp sa size Assomption, devlopman Assomption, in vin parey en case study kot plizyer keksoz in al mal an deor bann norm ki ordinerman lafason fer an relasyon ek bann letid lenpak e lafason ki bann proze envestisman koumsa i ganny konsidere. E parey nou konnen, premye fwa dan listwar Sesel, bon pe lannen, in annan bokou leokri e konsern konsernan en tel proze. Pa zis lokal, me enternasyonalman. E sa in kree en kantite domaz, si ou le, lo repitasyon Sesel, kot nou ti ete, kot nou ti sorti. E i pran bokou zefor pour kapab restore sa e relev domenn lanvironnman e donn li sa souf ki bezwen. E mwan, mon antretyen ki mon'n gannyen avek dokter, mon'n konpran byen son vizyon ki i annan pour Sesel, e i konpran sa bann size, e i annan sa sans patriyotis osi anver lanvironnman, e swivan bann keksoz ki'n pase sa bann dernyen tan, mon napa okenn dout ki an liny avek polisi US lanvironnman, ki'n toultan en polisi tre for e ki'n anmenn Sesel, si ou le, lo sa nivo ki lemonn in toultan konnen e ki tou Seselwa in toultan fyer. E mon napa okenn dout ki avek dokter e US, nou pou bouz devan e osi nou pou ganny sa nouvo souf kot nou kapab anmenn Sesel devan e progrese an relasyon avek lanvironnman dan en fason modern, me an menm tan pour mentenir tou bann prensip de baz, ka dir lo kote konservasyon lanvironnman, bann lezot size, sanzman klimatik, etsetera. Dokter, nou'n vwar ki pandan sa dernyen 5 an, sa gouvernman ki'n o pouvwar, in napa en progranm lozman. Ki sanzman mazer United Seychelles pou anmennen dan sa domenn, ou gouvernman, setadir? Ou konnen, rezon ki sa in arive, ki zis 200 e kek lakaz in ganny konstri dan lespas 5 an, se akoz ou annan en gouvernman ki pa krwar dan lozman konman en form sipor sosyal, osi byen rekonnet ki en pledge anba nou Konstitisyon. United Seychelles, parey ou konn tre byen, nou, nou krwar ladan. Nou'n konstri vilaz, nou'n konstri Perseverance, Roche Caiman, Union Vale. I enkrwayab sa ki nou, nou'n konstri pour nou pep. E lozman de o nivo ki Ozordi ou anmenn en Angle Perseverance, i dir ou sa social housing, i reste bet. Me gouvernman LDS pa krwar ladan li. E vwala alors akoz bokou son bann lakaz ki pe fer pa lo standar, e i annan menm bann ki'n fer i kanmi pour li ouver. Ou war? United Seychelles i rekomet son lekor ki nou, nou krwar dan prosen 5 an, nou kapab konstri 2000 a 2500 lakaz pour bann dimoun ki pli vilnerab. Nou pa krwar i akseptab ki pour en zenn kapab ganny li en lakaz avek en morso later, i bezwen annan li 1.2 milyon roupi dan son kont. Konbyen zot sa bann gro gro msye ozordi ki annan lakaz, konbyen zot ki ti annan 1.2 milyon roupi dan zot kont? Preski zero. Me sa fodre Seselwa i realize, i rezilta polisi LDS. Ou war, e ki nou, nou polisi i konpletman diferan. Kanmenm zot dir no turning back. Nou pou bezwen turn back e retourn dan sa letan kot nou ti pe fer lakaz par 3000 tou le 5 an. Nou pou fer li atraver nou prop bidze, nou pou fer li osi atraver sipor bilateral. Sirtou sipor bilateral. So, alors, nou diplomasi pou bokou baze lo diplomasi ekonomik. Ki plan ou annan pour nou lazenes dan ou progranm? Ou war, bokou dimoun i konfiz lazenes, lazenes ek spor. OK, lazenes donn li spor. Non, i bokou pli gran ki sa. Lazenes se en zonm ek en fanm ki pe grandi pour vin en paran. So, dan ou plan, ou bezwen osi annan en plan lozman pour zot, en plan lakaz pour zot. Dan ou plan, ou bezwen annan en plan ledikasyon e devlopman ledikasyon pour zot. Posibilite pour zot al liniversite. E la mon ava dir ki nou, vwala rezon akoz nou le aboli sa student loan e fer li posib pour sak zanfan Seselwa ki annan potansyel pour li konplet son ledikasyon liniversiter san ki bezwen met en det lo son latet. OK? Nou koz lo lazenes. Lazenes osi, i bezwen penetre dan bann nouvo sekter lekonomi. Par egzanp, dan digital economy, kot i pou pli fasil pour en zenn antre ladan, AI, ki mannyer ou servi artificial intelligence pour devlopman dan lasante, dan ledikasyon, partou. La osi i enportan pour lazenes. E ler nou koz la, nou osi bezwen koz lo bann nouvo konponan lar pour Sesel, par egzanp, sinematografik. Mon ti pe get en workshop ki ti ganny fer pour bann zenn, 2 semenn. Bokou zenn ti kontan. Me sa i kapab vin en size dan li menm pour lazenes Seselwa. E akoz labote nou pei, nou kapab fer kantite larzan avek sa. En kantite bann film i kapab vin ganny filmen isi, si nou devlop sa repitasyon. So, pour lazenes, i enn ki i pa zis parey mon'n fek dir, zis en kestyon spor, me se devlop li de fason holistik, parey nou apel sa. Malerezman, spor, sirtou pandan sa dernyen 5 an, in desann terib dan bann konpetisyon dan larezyon. Nou pe ganny pti git meday, e menm dan Lafrik, nou nepli kapab anmenn meday. Nou ti sanpyon dan sa bann konpetisyon. E dan dernyen CJSOI ankor, nou'n vwar nou'n tonm katriyenm. Ou war, so spor i en problenm, prensipalman akoz lenterferans politik dan spor, premyerman. Dezyenmman, napa en vizyon pour spor. Ou pa kapab vin dir ou le ganny en meday olenpik, me selman tou bann lenfrastriktir, ou pa anmenn en progranm preventive maintenance pour fer sir ki zot oke e ki manrmay i kapab servi. United Seychelles, sa ki mon fek koz ek ou lo la, pour asire ki nou bann lenfrastriktir i reste toultan alaoter atraver en progranm preventive maintenance. Kiltir osi i enportan ki nou enkilke kiltir dan nou bann zenn, dan nou bann zanfan. E mwan mon krwar ki nou bezwen pe montre kiltir osi atraver curriculum byen detaye, depi lanfans ziska ler manrmay i fini S5. Son ladans, son lakwizin, tou keksoz ki vin avek kiltir. Akoz kiltir se ou lidantite. OK, se ou lidantite. Mon kapab demande, lekel li en Seselwa? OK? Demann kestyon, lekel ou en Seselwa? Kwa ki fer ou en Seselwa? I bezwen annan en set of values ki fer ou en Seselwa. E la kot kiltir i pran en rol enportan. E kiltir i vin ansanm ek listwar, nou bezwen konnen kot nou sorti. Serten size nepli kapab tabou parey lesklavaz. Akoz kot nou sorti, i osi enpakte lo bokou problenm sosyal ki nou annan ozordi. E bann mers kiltirel ki eski ler pour sanze ouswa non. Ou war? So, kiltir enportan pour en pep. United Seychelles in travay dir lo sa manifesto, kot i krwar ki dan sa prosen 5 an, i a kapab anmenn sa diferans dan lavi lepep Seselwa. Ler nou koz lo sa travay ki nou'n fer, in en travay ki'n enkorpor diferan laspe nou progranm politik e diferan laspe nou progranm konman en parti politik. Premyerman, nou'n annan travay ki nou'n fer dan Lasanble Nasyonal, bann konsiltasyon ki nou'n fer konman bann MNA avek bann diferan kous sosyete, ki swa dan biznes, ki swa bann dimoun ordiner, lo bann diferan keksoz ki zot krwar ki bezwen ganny aranze. Fodre rapel ki United Seychelles i deza dan gouvernman. E nou konpran e nou konnen kote i annan bann laspe lekonomi, bann laspe sosyoekonomik, bann laspe bann polisi ki bezwen ganny aranze, ki bezwen ganny amande pour satisfer bezwen en Sesel pli modern. Nou manifesto i pou en manifesto kot sak Seselwa pou vwar li ladan. En manifesto ki garanti en meyer lasante, meyer ledikasyon e en meyer standar lavi pour sa pep. En manifesto ki garanti dinyite pour nou vyeyar. E en manifesto pli enportan, se ki i garanti redistribisyon ouswa distribisyon larises sa pei. Sa i enportan. E se pour sa rezon ki nou, nou krwar ki i byen pour nou dir ki nou manifesto is for the many, not the few. Lavenir pour nou, akoz US se lopsyon pour Sesel. US se lopsyon pour Sesel. US se lopsyon pour Sesel. Sa ti progranm an faver Dokter Matthew Antonio Patrick Herminie. Prosen progranm i an faver Charles Claude De Clarisse, ki en kandida endepandan. Frer, ser Seselwa, se ankor avek en plezir ki nou zwenn ou pour nou progranm politik, e sa i nou trwazyenm PPB. Mon mazinen ki ou'n apresye nou PPB nimero 2 lo pansyon e metadonn, e ki'n donn ou ase lenformasyon pour ou reflesir e pour ou konpran akoz ki ou bezwen vot pour mwan, Charles De Clarisse, le 27 Septanm 2025. Ozordi nou pou abord trwa size ki nou santi i pertinan pour lepep Seselwa. E sa trwa size, zot osi ganny trouve dan nou senk pilye ki dan nou manifesto. Nou pou koz lo lasante, nou pou koz lo pri lavi, e nou pou koz lo lozman pour Seselwa. Toudabor, nou pou konmans avek lasante. Eski ozordi ou, konman en sitwayen, ou annan konfyans absoli dan nou servis lasante? Eski ou, konman en sitwayen, ou santi ou konfortab kan ou al rod en servis kot Minister Lasante? Mon ava rapel ou enn de sif lo kantite lanmor ki arive isi Sesel. Zis pour donn ou en lendikasyon ki mannyer sitiasyon pe evolye depi 2010 ziska prezan. Ant 2010 ziska 2019, nou ti annan en to mwayenn 7.5 dimoun pour sak 1000 dimoun ki ti mor Sesel. Setadir, si nou pran en popilasyon 100 000 dimoun, i annan apepre 750 dimoun ki mor par mwayenn par lannen. Sa i ant lannen 2010 a 2019. Ki nou'n vwar an 2020, se ki in annan en rediksyon dan kantite lanmor. Sa sif in desann pour ariv 668 lanmor pour sa lannen 2020. Sa i kapab ganny enterprete akoz bokou dimoun ti vizilan avek COVID ki ti arive an 2020. Dimoun in pran prekosyon neseser e sa in ede pour redwir kantite lanmor par lannen. Me par kont ki nou'n vwar, se ke an 2021, in annan en logmantasyon par rapor a mwayenn. An 2021, nou'n rikord 925 ka lanmor. An 2022, nou'n rikord en rikord, 941 ka lanmor. Me kestyon ki nou pe demann nou lekor, akoz ki kantite lanmor in ogmante apartir 2021? Eski i annan en keksoz ki'n ganny entrodwir ki pe ede pour fer ki kantite lanmor in ogmante? Mwan personnelman mon krwar pour dir sa vaksen COVID i pa'n ede. E mon krwar pour dir direkteman i enplike dan logmantasyon ka lanmor Sesel. Mon ava atir ou latansyon ki dan resers ki mon'n fer, plis bann msye ki pe mor ant laz 55 an a 65 an. Sa i laz kot plis zonm Seselwa i mor. E mon ava atir ou latansyon ki bokou sa bann msye Seselwa, setadir zot pa ganny sans enjoy zot pansyon. Sa i en pwen ki mon le ou note. Lot pwen ki mon le ou note, se ki bann resers ki'n ganny fer aletranze in konfirmen pour dir sa vaksen COVID-19 i ogmant en kondisyon leker, e sa i fer ki bann zonm i pli vilnerab pour ganny en maladi avek leker. Premye kondisyon lanmor Sesel, se zisteman maladi leker. I apepre 30%. Setadir dan sak trwa lanmor, i annan en lanmor ladan ki relye avek problenm leker. Dezyenm kondisyon, se kanser. Li i apepre 17.2%. E apre sa i swivi par problenm respiratwar. Eski gouvernman aktyel pa santi zot responsab ki annan en ogmantasyon dan ka lanmor? Pour sey fer nou krwar pour dir sa ki mon pe dir i pa vre, gouvernman an 2024 in deside ogmant nou popilasyon. Zot in azout bann expat ki reste isi dan popilasyon Sesel, e sa in fer ki in bes rate of death ki arive. Me sa pa sanz ki kantite dimoun ki mor. Kantite dimoun ki mor i still par lao nou mwayenn ki nou ti annan ant 2010 a 2019. I enportan note ki dan Bidze ki ti ganny mete an 2025, napa okenn sonm ki ganny dedye pour prevansyon. E nou, nou santi pour dir sa i pa byen, i pa korek. Gouvernman dizour i prefere tenny dife ki fer prevansyon dife. Se pourkwa ki zot anvi fer en nouvo lopital, akoz zot dir sa lopital pou donn swen spesyalize. Me nou, nou pe dir, akoz ki nou pa fer prevansyon? Si nou fer prevansyon, nou pa pou bezwen depans sa kantite larzan pour donn swen spesyalize. Si nou fer prevansyon, nou pa pou depans sa kantite larzan pour aste latizann. Mon atir ou latansyon ki ozordi nou pey 75 milyon roupi zis dan aste latizann. Nou pey 76.3 milyon roupi zis pour dyaliz. Me akoz ki nou pa pe fer prevansyon? Alor, frer, ser, pep Seselwa, en vot pour Charles de Clarisse, se en nouvo lasante. En nouvo lasante ki pou permet ou epanwir e pou tir stres lo ou e lo ou fanmir. Annou koz en kou lo sa nouvo lopital. Gouvernman in anonse ki i pou kout 1 bilyon roupi pour fer sa nouvo lopital. Annou regarde si zot serye avek sa proze. Dan Bidze 2025, gouvernman in met 87 milyon pour konmans sa nouvo lopital. Nou'n ariv Septanm, napa nanryen ki'n konmanse. E 87 milyon roupi, si zot ti serye, zot ti pou vwar pour dir en pti sonm ki pa pou ase pour fer ni menm fondasyon sa nouvo lopital. E zot in prevwar an 2026 e 2027 respektivman pour met en total 287 milyon sak lannen. Me kan ou azout tou sa lannen e tou sa larzan ansanm, ou ganny ou en total 661 milyon. Setadir i mank 339 milyon roupi pour konplet sa lopital. E zot pa dir nou ki bor zot pou ganny sa sonm larzan ki manke. Tou resaman nou'n vwar ki zot in fer diferan aktivite pour anmas fon pour sa nouvo lopital. Zot in selman kapab kolekte 7 milyon roupi, ki ankor tre lwen avek sa 339 milyon roupi ki manke. Alor, si sa gouvernman ti serye avek sa proze, zot ti ava konmans sa proze depi Zanvye ou Fevriye 2025. Akoz i pa ti pou enportan pour zot si zot pou ganny eleksyon ou pa ganny eleksyon, akoz sa proze ti pou vedir ki zot krwar i enn ki meyer pour Sesel. Me zot pa'n fer sa. Zot prefere pe atann, pasyante pour vwar si zot ganny eleksyon pour zot konmans sa proze. Alor i kler pour mwan ki zot pa serye avek sa proze. Ou menm ou'n vwar sa pti bato Sinwan ki ti vini dernyen fwa. Ki kantite dimoun ki'n met lake granmaten pour al rod en dezyenm lopinyon. E bokou dimoun ki'n al lo sa bato, zot in ganny en dezyenm lopinyon. E i annan menm ki'n ganny solisyon, i annan menm ki'n ganny led, zot in opere e zot sitiasyon in amelyore. Eski nou pa krwar pour dir nou sitiasyon lasante i enn ki ozordi i annan dout? Eski nou pa krwar pour dir nou bann dirizan zisteman, zot pa pe donn sa latansyon neseser pour nou sistenm lasante? Be i normal, akoz zot ganny en allowance pour zot lasante, zot pa care pour ou. Akoz zot, zot pa al lopital Victoria, zot, zot al aletranze, or zot al dan klinik prive. So, ou pa pou zanmen kapab ganny en servis lasante ki meyer akoz ou politisyen i pa pe servi menm servis avek ou. Alor, se pour sa rezon ki nou, nou pou dir stop. Sa allowance pour lasante i pou arete le 28 Septanm, kan zot, zot pran sa desizyon pour donn Charles de Clarisse en vot pour diriz sa pei. Frer, ser, pep Seselwa, lot topik ki nou pou abord lo la, se pri lavi. Ozordi, dan gouvernman ki o pouvwar, nou pa asire ki zot vre lentansyon. Ou tann son prezidan i dir pri lavi pou desann. Ou tann son minis i dir pri lavi pa zanmen desann. So i kler ki zot konfize. E i kler ki zot pa'n fer nanryen pour fer ki pri lavi i desann. Nou, nou pa pe promet ki nou pou fer desann pri lavi. Nou, nou pe dir nou pou fer desann pri lavi. I pa en promet. I annan diferan fason ki nou, nou pou fer sa. Premyerman, nou'n koz lo lasante pli boner. Mon krwar i enportan pour dir ki komodite ki esansyel e ki an bonn sante pour nou sitwayen, i bezwen ganny privilezye lo kou ki i kout en Seselwa pour fer sir ki i reste an bonn sante. Se pourkwa ki nou, nou pou entrodwir en pri kontrol lo sa bann item ki son kalite e bon pour lasante an zeneral. En legzanp, ozordi, en boutey delwil doliv i kout 200 roupi e plis. Me in kout 75 roupi pour ariv Mahé. E kan nou pou met en pri kontrol lo la, sa boutey delwil i pa pou kapab ganny vann plis ki 100 roupi. Sa i a fer ki ou, ki ozordi pe servi en delwil alternativ, ou ava annan sa mwayen pour ou aste en delwil ki pli bon e pli sen pour lasante. Se bann prodwi parey ki nou pou fer ki i vin pli afordab pour ou e ou fanmir. Ozordi, nou annan bokou prodwi ki sorti dan diferan pei e nou pa asire lo son kalite e rapor nitrisyonnel ki anmennen pour ou. Nou vwar bokou gonaz dan bann magazen. Eski pa'n ler pour nou tir lasonnet alarm e fer en bon refleksyon? Eski sa bann dimoun ki pe vann sa bann prodwi pa pe touy nou, pa pe touy nou zanfan, pa pe fer ki nou malad pli vit ki nou sipoze malad? Mazin en pe pli lwen, kekfwa i annan en plan par deryer. Dan 50 an, eski pou annan ase Seselwa pour run sa pei? Dezyenm pwen ki mon anvi fer sorti, se ki ozordi STC pe fer li en profi 60 milyon roupi. Eski STC i bezwen fer sa kantite profi? Eski STC i sa moter ki i annan pour gouvernman servi pour fer regilariz pri lavi, setadir bann prodwi de baz e enportan, parey mon'n dir, i ganny vann a en pri abordab pour tou Seselwa? E an fezan sa, nou fer sir ki sa bann prodwi, kan i ariv dan bann magazen ki pli lwen ki lavil, sa pri i pa depas en serten poursantaz ki'n ganny aste. Lot pwen, nou annan nou pri elektrisite ozordi ki kout bokou dimoun en larzan pour zot kapab servi sa komodite or sa servis. Nou, nou krwar ki nou kapab fer desann sa pri elektrisite avek de etap. Enn se ki ozordi SEPEC i fer en profi 40 milyon dolar par lannen avan taks. E gouvernman, kan i tir taks lo la, i anmas li 11 milyon dolar an reveni. Nou ti kapab pran en pe sa larzan, pas li lo PUC, ki fer ki PUC ti ava aste dyezel pli bon marse. E sa ti a fer ki pri elektrisite ti ava desann e ti ava vin pli afordab. Ki sa ti pou fer? Se ki dan lakour ou pri elektrisite ti pou pli bon marse. Sa osi ti pou fer ki bann biznes ki fer zot servis or zot prodwi an servan elektrisite, tel ki en boulanze, tel ki en takeaway, i pou fer ki zot kou elektrisite pou vin pli ba. E zot, zot ava pas sa benefis lo konsomater. Dezyenm keksoz ki nou kapab fer osi, e ki nou'n fer letid lo la, se enstal en ensinerater lo landfill. Ozordi, i annan plis ki 70 000 tonn salte ki ganny zete par an isi Sesel. Nou kapab aste en ensinerater ki kapab bril ant 30 a 50 tonn salte toulezour. E sa i kapab prodwir apepre 1500 kilowatt hour par zour. E si nou anmenn sa par lannen, i fer en saving 1.6 milyon dolar par an. Sa i pou achieve de keksoz, se fer desann pri elektrisite, me dan lot sans osi, se ki nou pa bezwen al rod en nouvo later pour nou kapab konstri en nouvo landfill. Savedir nou pou reisi kapab gard sa menm landfill e servi bann salte lo sa landfill pour prodwir lenerzi. Dapre kalkilasyon ki nou'n fer, i annan ase salte pour brile pandan sa prosen 20 a 30 an. Setadir nou annan en resours ozordi pour nanryen ki nou kapab eksplwate pour ganny lenerzi. Frer pep Seselwa, se lavolonte ki pou fer ki pri lavi pou desann. E nou, nou pe donn nou komitman, nou pe donn nou langazman ki nou pou fer tou sa ki posib pour fer desann kou lavi isi Sesel. Frer, ser, pep Seselwa, trwazyenm pwen ki nou pou aborde aswar, se lozman. Lozman i en konsern pour bokou fanmir Seselwa. Lozman i en konsern pour bokou nou popilasyon. E enn bann fasilite ki annan ozordi, se HFC. E nou, nou krwar ki HFC i kapab fer ankor bokou plis ki sa ki pe fer ozordi, e sa se pour byennet Seselwa. Ozordi, si ou pran en loan avek HFC, nou pou servi 1 milyon roupi. Swa ki ou pe al konstri en lakaz, swa ki ou pe aste en lakaz avek gouvernman, ou pou bezwen pey ou loan pandan en serten letan. Alor nou'n fer en pti kalkil, zis pour montre ou ki mannyer nou krwar pour dir sa sistenm aktyel i pa enn ki dan ou lavantaz, me ki enn ki a pe plito vol ou, me fer ou krwar pour dir ou a pe ganny en led. HFC, premyerman, se gouvernman ki sponsor sa fasilite. Ozordi, si ou pran 1 milyon roupi e ki ou pou rann lo 20 an, i annan en lentere 8% ki ou pou bezwen peye ziska ler ou fini pey ou loan. Nou'n fer sa pti kalkil, lo 20 an, en loan 1 milyon roupi, letan ki ou fini peye, ou pou'n pey ou 2 milyon roupi. Setadir gouvernman in fer 1 milyon roupi profi lo ou saler, lo ou travay. Nou, nou pe dir, nou pa dakor avek sa. Setadir ki par mwan, ou pou bezwen pey ou 8300 roupi pour ou garanti ki ou pey ou loan. Dezyenmman, se ki ou bezwen kalifye pour ou kapab ganny sa lasistans. Ozordi, avek revizyon ki ganny fer, ou kapab al ziska 1.5 milyon roupi. Ki fer ki ou pey en lentere lo 1.5 milyon roupi. Nou, nou pe dir ki sa i pa normal. Alor, nou'n reget en pe sa scheme e nou'n vwar pour dir nou kapab adopte en polisi zero lentere lo loan ki ou prete avek HFC. Fodre pa bliye pour dir i annan en parti sa larzan ki taxpayers' money. So, ou'n deza pey taks. Akoz prezan kan ou pret sa larzan, ou bezwen al pey en lentere lo la? Ki nou, nou pe propoze? Nou, nou pe propoz en loan avek 0% lentere. I ava annan en admin fee ki ou a peye, sa pour bann papye administratif, ensidswit, me pou napa lentere lo sa sonm ki ou prete. Si ou pran 1 milyon roupi ki ou pou pey lo 20 an, olye ki ou pou pey 8300 roupi tou le mwan, ou pou aprezan pey zis 4150 roupi par mwan. Setadir deza ou'n ganny ou 4000 roupi dan ou pos, ki a permet ou, konman en Seselwa e konman en fanmir, pour fer lezot depans. Dezyenmman, si ou, ou santi ki ou annan sa mwayen pour ou pey 8300 roupi, i fer ki ou pou kapab repey ou loan lo 10 an olye ki lo 20 an. Setadir nou, nou'n asize, nou'n fer nou kalkil, nou'n vwar pour dir sa i en fason efektiv pour ankouraz Seselwa e pour ed Seselwa annan zot prop lozman pli vit e pli fasil. Politisyen pou vini pour dir ki zot krwar sa ki nou pe dir pa realis. Non, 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 non. Tronpe. Nou, nou'n fer kalkil. Sa i en kalkil ki pou marse e ki pa pou kout gouvernman okenn pert. Pa bliye pour dir i annan bann promes ki pe ganny fer ozordi ki pa realis. Me sa mon ava kit pour ou asize, analize. Me nou, an fezan sa, se ki nou ape rode ki mannyer nou kapab met larzan dan ou pos, e se pourkwa ki 0% lentere i pou ed ou swa pey mwens ou loan, swa annan sa larzan pour ou depans dan en lot keksoz, e sinon, i permet ou pey ou lakaz bokou pli vit, dan en letan bokou pli kourt ki aktyelman i egziste. Mon ava zis rapel ou, si sa ki mon pe dir i pa posib, demann ou lekor akoz ki enn de fwa dan lepase, bann gouvernman, sak fwa i ariv eleksyon, zot in kapab write off serten loan. Larepons i senp, se akoz ou deza pe pey an plis, ou deza pe pey de fwa sa ki ou'n prete. Alor, eski ou krwar zot pe fer ou en faver? Non. I ou larzan ki zot pe write off. I ou larzan ki zot in anmase. Gouvernman pa'n fer pert, gouvernman pa'n zanmen fer pert avek sa. Alor, avek en 0% lentere, i osi, i pou marse e i pou permet ou kapab fer ou lakaz pli vit, ganny ou lakaz pli vit e ganny en larzan an plis ki reste dan ou lanmen olye pey sa gro poursantaz ki ou ti pe peye ozordi. Pour ou ki ozordi deza lo sa progranm HFC, sa 0% lentere pou osi aplik pour ou. Ou osi ou pou benefisye. Kalkil ava ganny refer pour vwar ki bor ou'n arive avek ou repeyman. Si nou vwar pour dir ou'n pey ase, nou pou enform ou e ou ava ganny larzan ki ou'n pey an plis, i ava ganny retournen dan ou pos, me non pa reste pour gouvernman parey i ete aktyelman. Pour bann ki lo Home Ownership Scheme avek PMC, sa menm progranm ki nou pe anmennen pour HFC pou osi aplik pour zot. Zot osi, zot pou benefisye atraver sa zero lentere ki nou pe anmennen dan sa scheme. Personn dan sa pei pa pou pey en byen, sirtou lozman, plis ki sa ki in kout li ou sa ki in prete. Fini abiz lo malere. Nou, nou pe dir, reset Sesel pour byennet Sesel, byennet Seselwa. Alor, fot espere ki zot in apresye sa trwa size ki nou'n diskit lo la ozordi, ki zot ava reflesir, zot ava analize, e zot a vwar ki en vot pour Charles de Clarisse i en reset pour byennet Sesel. En vot pour Charles de Clarisse, se plis posibilite pour ou kapab epanwir konman en Seselwa. Alor, fer mwan konfyans, donn mwan sa sipor, le 27 Septanm, vot Charles de Clarisse. Mersi e bonswar. Sa ti en progranm politik an preparasyon pour eleksyon prezidansyel. Sa ti osi dezyenm seri wit progranm 26 minit ki permet sak dimoun ki'n met kandidatir pour eleksyon prezidansyel kontinyen son kanpanny pour eleksyon le 25, 26 e 27 Septanm. Prosen progranm politik pour Sanmdi le 13 Septanm pour bann kandida ki pe debout dan eleksyon Lasanble Nasyonal pour distrik Grand Anse Praslin, La Digue e Zil Pros.